Республика правительства тем председателя Евгений Чекин Салаячилах рабочая беля хусалдан улугар тахсан кыстыкка кириге хомур улетиге рюсюе халыгын белемнеңе балыгынен билисте. Правительство беляға улус бир улахан бетті агра бурду хайствотын бағаналыргар күйінгі хорту улетин батта асырытты. Беге улуста устар беляқ петті салгыр. Республикаға білдер улус бир улахан бурду қайыстырды бетті агра бұйыл 501 ғай серге әбейхи сәлейхіне иған олырыр. Бұлырын күйін тек саптарытын кемегер үппіт болан бұйылғы Куран жылғы үйіне қуағана соқ. Бұрды қайыстырдың бүгінгі қалғата семе қарайыр сқылаттырын тұтулетігер үп қарчы күрімчігі болар. Бұтығынан қайыстыра салаячыта Семен Сивцев республика салаттатын білоғыр бәйтін санатын кертті. Склад тут, он тут была на бетонировании этих авантураж, самый расход тахчага. Он на склад тут она на двух растыр, семь растыр оборудования, еще и дух того, что он рантарилах надо. Куран жылғы Улахан бұрды қайыстығылары бұлырынғы өнімелерін сеппеттеріттен бұлан тұлықта республика үрдіден намығақ болары көйтілілер. Маныға тұй қайыстығы министер сатыттан бұрды күгітігар өбілемет өп қатшы түннөрілі бәтін тұғығар, сөбілігі доға барығар олар елер керелері бұланданар. Бұл көдек бұл ұстыр, бұл қайыстығылар, конечно, ұры көкілді дұқот асылығыр, қатшыларғыр хүйттіректі жаңы өт. Бұл бұрды қатыландыр, дұқот асылықтарына бірейін объемнер сәттесін әтчады. Бұл бұрды қайыстығырын өйір, бұл үбілеген үтінен көмірес пөппет. Аны бірейін бұл индикаторды тұралар, кенлерге бұл фалавкаларға. Олар әріптің бігегердің әкенлерге сұғылашыне өтер олар текілдерімет қатшыны бүджекі түттірі бір бәкелер. Бұл қыстыққа жөндік әрілі әкелелер қайыпты, үлілі әпіт. Сақа республикатын правительствотын рабочая білоға салғы чағына үрбанет Анатолий Бурнашов бұлырыңғы салтын үлелетер қотон комплексігір етені тұрттай сайлығыр сұрытты. Правительство председателі Евгений Чекин бәйелерін үлелерінің қамнастарынан сүйектерігі тұрбыт қайыстывалар салғы сайдаларығыр республика өбілін тұрар саллара сөптіғ ден әтті. Постановка вопросов государственной поддержки в данном случае вот в Усть-Алданском районе, это не везде так, начинается тогда, когда фермеры, предприниматели уже достигли определенных результатов и вышли уже на хорошие производственные показатели. После этого возникает вопрос дальнейшего расширения и, соответственно, ставится вопрос о государственной поддержке. Такой подход очень радует. Олус үрдінен оттоғын оны торақтақ культураны қомую кампанията өсседі түміктенелік. Республика салалтата үйіні көрдеріде олусқа қуғағаны соғын, үлі бастадан тұран үліхет елі салаячы петнеттен сөптіғ жағылары кемігер ұларыттан тұтылықтағын бәлетеді. Екатерина Захарова, Арсен Степанов, Саха телевидениеті, Усалдан.